Bismilláhir Rohmánir Rohím. Arkan Rohingya Television News Channelor torfóttun dec bidecót asóde Rohingya bái boin beggúnoré cúkuriya. Aziya budbar, 26 tarík, 11 mac, 2025-or hóboror surhí. Bormar bútore militeri kaunsilor torfóttun bót gorí zadde íbaré NUG edde decóitta ókkolor torfóttun mani nolodde yíanor hóbor. Zalem Mog bagir terówa háñsaháñsi midiya ókkole Rohingya edde ARSA r uore dhoilla dhoilla misá elzam ókkol diyóre aiyédde yíanor hóbor. Zalem Israile arekbar Lebanonor kepitel sitit mazé hámela goríyoré becá-becí kuthá-hathí ókkol luksán goijjé, ar Gázar pablik manúic sairjon háñsaháñsi cóhid gorí félaiyé dé yíanor hóbor. Onoráre hoiyí dé iínor babote aró kessú buzái hoiyóm bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bormar bútore militeri kaunsilor toitta president Min Aung Hlaingor torfóttun decór bútore faltu bót gorí zadde íba kanuni torof noó dé yíanolla bóli Amerikanot mazé asé dé endilla Rohingyar dhaidhor manúic ókkol miliyóre Bormar militeri kaunsilor hélaf bótor abas tulí zadde yían zana giyé. Aró endilla Bormar NUG r zimmadar Zoe Lashi lar hókumot loi mili boithókot sáñte endilla miliyóre mocora gorí Rohingya ókkol Bormar hókumot loi mili decór bútore cánti bafe tákito, lekin ehónor thaimot mazé militeri kaunsilor zulum ottasaror zoriya becá-becí ferecanir hálotot mazé táka foré fán gorí félaiyé dé endilla militerire hótom gorí zaibolla bóli NUG r torfóttun toiyari lodde yíanor fuañtiyani. Aró endilla muúmikká Rohingya edde NUG loi mili endilla muúmikká Rohingya yó Bormar decór endilla ekí torika rait azadi faibolla bóli NUG r torfóttu Rohingya ókkol loi miliyóre ham horos gorí zaibolla edde Rohingya ókkole to land revolution gorí faribólla bóli kucíc gorí zaibo bóli yó NUG r torfóttu hoiyé dé mutabek zana giyé. Aró endilla Rohingya ókkololla bóli NUG r torfóttu kucíc gorí decór rait ar citizenship faibolla edde Rohingya hoóde íba uggúa lamba thaim foijjonto Bormar decóitta dé edde Bormar militeri kaunsilor dhai ókkole decór endilla dhoilla bodhoilla zulum ottasar ókkol gorónor zoriya becá-becí Rohingya ókkol gór sára tor sára dec sára ógiyé dé endilla Rohingya ókkolore yó Bormar siyasir bútore aníyore cántir torof mamalare hól gorí zaibolla bóli NUG r hókumotor Zoe Lashi lar torfóttu kucíc gorí zaibo bóli hoiyé dé yíano zana giyé. Yían óiye dé Myanmar Report. Bormar Arkan State or bútore Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhai Mog bagi e terrorist ókkole ehónor thaimot mazé Rohingya ókkolore dinottú dine zulum ottasar ókkol gorér ar becá-becí manúic ókkol ziyólot mazé golaiyóre honó hóbor nofa fán gorí aiyédde yíanor zoriya Rohingya ókkol becá-becí ferecanir hálotot mazé asé dé yíanor fuañtiyani. Aró endilla Rohingyar torfóttu hátiyar dóijje dé dhai ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army ye dinottú dine zalem Mog bagi loiyóre larái ar mukabela ókkol gorí aiyédde yíanor zoriya zalem Mog bagir endilla terówa háñsaháñsi midiya ókkole ARSA r hélaf endilla tíyaiyóre noóiya misá elzam ókkol diyóre aiyédde yíanor fuañtiyani. Aró endilla zalem Mog bagiye Rohingya ókkolore jenosaid goijjé dé iín fura duniyaiye zani faijjé dé yíanor zoriya ehónor thaimot mazé zalem Mog bagiye Endilla Hoiñasurit mazé jenosaid goríyoré Rohingya ókkol mari félaiyé dé íinor uore endilla tarár torfóttun no mare en hoóiyoré misá bahana ókkol diyoré tarár torfóttun arek lain loiyóre UN kuthot mazé riport gorí aiyé dé yíanor fúañtiyéne aró endilla zalem terrorist Mog bagiye Rohingya ókkolore jenosaid goijjé dé íinoré tarár torfóttun kucíc gorédde yían zana giyé. Yían óiye dé Arkan State or riport. Zalem Israile ehónor thaimot mazé ziyán Lebanon asé yíanot mazé Hizbullah gurufore zalem Israile etek goríyoré Lebanonor kuthá-háthi ar becá-becí manúic ókkol ar gura-gura fuain ókkol cóhid gorí félaiyé dé yíano Al Jazeerar riport mutabek zana giyé. Aró endilla Israilor torfóttun Gazat mazé bekanuni bombari ókkol gorí aiyé dé íinoré bondó nogorédde óito gilé muúmikká Gaza bade Folostin guñçaré kobza gorí zaibou dé yíanor zoriya muúmikká Israiloré hámela gorí zaibollá bóli Hizbullah gurufe Israiloré domki ókkol dedde yíanor fúañtiyéne. Aró endilla goto háliya yó zalem Israile Gazat mazé bombari goríyoré sairjon hañsá-hañsí pablik manúic cóhid gorí félaiyé dé yían Al Jazeerar riport mutabek zana giyé. Aró endilla Falastinor Gazat mazé asé dé manúic ókkolor uore dinottú dine bombari ar dron ókkol maronor zoriya Gazar manúic ókkol mara hár ar becá-becí gura fuain ókkol luksán ódde yíanor zoriya Israiloré muúmikká larái bondó gorí zaibollá bóli aros goijjé dé yíanor fúañtiyéne. Aró endilla Israile bombari gorá bondó nogorédde óito gilé Israiloré muúmikká Hamasor torfóttun ekcen loiyóre zaibou bóli hoiyé dé yían zana giyé. Yían óiye dé Al Jazeera Gaza riport. Hóbor sóiya fúnoiya laik, komen, cíyar ar sabskraib goróiya onorá biyággulungoré Arkan Rohingya Television News cenelor torfóttun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.